Siamai, croeso I Sgwrsio. Cyn ni ddechrau y podlediad, dwi jyst mwyn esbonio cwpl o geiriau a phrases ti'n gallu clywed yn y bodlediad yma. Swnni is like a short version of baswni. Swnni dweud, baswni dweud. Lleiafrifol, minority. Rhufeiniaid is the Romans. Mewn gwirionedd, in fact. Aelod, member, like member of a family. Smalio, to pretend. A wedyn, ni'n trafod Aberystwyth a Pantycelyn. So, oedd Pantycelyn yn neuadd myfyrwyr Cymraeg. Welsh language halls of residence for students. Cwps a y Llew D, which are both Welsh language pubs in Aberystwyth. Joiwch y podlediad, a croeso I Sgwrsio. Croeso I Sgwrsio, a heddi dwi'n yma gyda Felix. Siamai Felix? Siamai Nick, siwr wyt ti? Dwi'n good, diolch. Ie, beth amdano ti? Dwi'n iawn, ie. Ie. Methu cwyno. Well, first of all, dysgwyr, wel, dim dysgwyr, ti'n siaradwyr nawr, neu term siaradwyr newydd. So dim, ail iaith neu ddysgwyr, ni'n siaradwyr newydd o'r iaith. Beth wyt ti'n feddwl o'r term? Mae'n ddiddorol. Sa'n gwybod swn i'n disgrifio fy hunain. Rhyw fath o ddysgwr, neu rhywun sydd wedi dysgu'r iaith. Dwi'n dal I ddysgu pethau, dwi'n dal I ddysgu geiriau, pethau gramadegol. Dwi'n hoff o'r gair siaradwyr newydd, siaradwr newydd. Mae'n cwestiwn diddorol. Falle siaradwr newydd. Neu just siaradwyr, ti yn siaradwyr Cymraeg. Fi'n teimlo mwy fel ddysgwyr, a dwi'n wastad yn defnyddio'r y gair. Pam dwi'n disgrifio fy hunan, dwi'n dweud dwi'n dysgwyr. Ond, I fod yn onest, dwi'n defnyddio'r term achos I fi dwi'n gallu cymryd llawer o camgymeriadau, and mae'n iawn achos dwi'n wedi dweud, dwi'n dysgwyr. So, felly mae'n dod o y lle eitha diog, ond I fi mae'n gweithio. Ond I've always seen you, dwi'n wastad fel ti, fel just siaradwyr Cymraeg, dim dysgwyr, dim eiliaeth. Sa'n gwybod lle fi'n gyda'r term siaradwyr newydd, ond dwi just eitha, mae'n mwy positif na ddweud eiliaeth, achos mae'n yn fy marn I, ond... Mae eisiau trafod hynny, fel pa termau dyn ni'n defnyddio. Falle dwi'n teimlo, swn i'n deud bod fi'n ddysgwr, ond hefyd fel rhywun sydd wedi dysgu'r iaith. Dwi ddim wedi gorffen y daith o ddysgu'r iaith. Dydyn ni ddim yn really cael y sgwrs fel yma gyda'r iaith Saesneg, enghraifft. Na. Ond ni yn neud gyda'r iaith Gymraeg, a probably pan ti'n dysgu ieithoedd eraill, so'n gwybod, wyt ti'n gallu weld rhywbeth wahanol neu debyg gyda'r iaith Llydaweg, Ffrangeg, Gwyddeleg? So'n gwybod y gair am Gwyddeleg. Gwyddeleg. Dwi'n meddwl mae'n rhywbeth penodol sy'n digwydd gyda ieithoedd lleiafrifol yn bennaf. Minority ydy, lleiafrifol. Lleiafrifol. Ieithoedd lleiafrifol minority languages. Sef, mae yna bobl sydd ddim wedi cael y cyfle I ddysgu'r iaith neu cael ei magu gyda'r iaith. Felly mae yna bobl sy'n byw mewn ardaloedd sydd ddim yn siarad yr iaith
leiafrifol rhagor. Felly mae 'na wahaniaethau. Mae bach yn wahanol yn Llydaw, achos mae'r bobl sy'n mynd i'r ysgolion diwan dysgu'r iaith yn yr ysgol, achos am y rhan fwyaf maen nhw'n siarad Ffrangeg gatre. Sorry, just ofyn, achos obviously ni'n siarad am dysgu Cymraeg. Llydaw yw Brittany, Llydaweg yw Breton, ond wyt ti'n gallu esbonio tipyn bach o y dewan? Achos dwi'n gwybod mae fel ysgolion Llydaweg, ie? Ie. Felly ysgolion diwan neu ysgolion Llydaweg eu iaith, lle mae'r bron pob pwnc trwy gyfrwng y Llydaweg, a Ffrangeg trwy Ffrangeg, a falle Saesneg trwy Saesneg, a felly maen nhw'n dysgu popeth arall Llydaweg. Dyw'r iaith Llydaweg ddim yn iaith swyddogol yn Ffrainc, felly dwi ddim fel yng Nghymru, mae'r iaith Gymraeg yn iaith swyddogol. Ie, swyddogol, ydy official, iawn, ie. Felly mae'r sefyllfa'n wahanol, ond... I fi, mae'n drist iawn, dyw Ffrainc ddim yn adnabod? Cydnabod, dwi'n meddwl. Cydnabod, yr ieithoedd eraill yn yr wlad nhw, achos obviously mae iaith Basg hefyd, iaith Occitan? Ie, Occitaneg. Mae llawer o gyda nhw, actually. Wyt ti'n gallu dweud bach o dy'r bywyd di gyda'r iaith Gymraeg? Pryd nes ti dechrau, a falle pam nes ti ddechrau ddysgu? Wrth gwrs, wel, dwi'n dod o Sheffield yn wreiddiol, o Ogledd Lloegr. Dysgus i'r Gymraeg tra ni'n fyfyriwr ym Mhrifysgol Aberystwyth. Dysgus i'r Gymraeg fel rhan o fy nghwrs, sef astudiaethau Celtaidd. Ond gweles i'r cwrs yn Aberystwyth, ac o'n i'n chwilio am wneud cwrs hanes neu rhywbeth fyna. Ac oedd gen i ddiddordeb mewn ieithoedd lleiafrifol a diwylliannau lleiafrifol am sbel. Diolch i wyliau yn Llydaw mewn gwirionedd, ychydig bach. A hefyd gan fod llawer o fy nheulu yn byw ochr arall clawdd offa, sef yn Sir Ymwythig, sef Shropshire. Iawn. Felly o'n i wedi clywed am yr iaith a hen aelodau o'r teulu oedd yn gallu siarad Cymraeg yma. Neb sy'n byw erbyn hyn. Ac mae gen i hen ewythyr oedd wedi awgrymu fi ddysgu Cymraeg rhywbryd. Hen beth, sorry? Hen ewythyr, great uncle. O, iawn. Felly Cymro Cymraeg oedd ei dad ac oedd e'n dod o dde Cymru yn rhywle, ac oedd e wedi gweld bod gen i ddiddordeb hefyd, ac nath e awgrymu fi chwilio am gyrsiau yng Nghymru, a falle dysgu'r iaith, a felly dyma fi'n chwilio ar wefan Aberystwyth, a gweles i astudiaethau Celtaidd. Waw, mae'n cool iawn, achos o'n i ddim yn really gwybod trwy'r cwrs astudiaeth Celtaidd. Mae pobl yn gallu dysgu sut i siarad Cymraeg hefyd, pan o'n i'n edrych am y cwrsiau. Wyt ti'n dewis Cymraeg, neu wyt ti'n gallu dewis yr ieithoedd wahanol? Sa'n really gwybod. Wel, mae'r Gymraeg yn orfodol, sef... Orfodol? Compulsory. Iawn. Felly, ti gorfod dysgu'r iaith Gymraeg. Felly, nes i gwrs yn Aberystwyth dros yr haf yn ymlwyddyn gyntaf, am fis. Helpodd y cwrs i fi bontio, falle, o ddysgu'r pethau sylfaenol, a wedyn mynd i ail iaith. Ond doedd i ddim yn hawdd, beth bynnag, Ond o 9 o'r gloch tan 5 o'r gloch. Ie, waw. Fi llun tan dy Gwener am fis, oedd e jyst Cymraeg, ac oedd yn holl bwysig, ac hefyd dwi'n meddwl y ffaith o'n i'n byw ym Mhantycelyn hefyd am 2 flynedd, hwn nath helpu fi dysgu'r iaith.
Ie, siwr o fod. Trwy ffrindiau, tymod. Ie. Achos mae'n bwysig cymdeithasu mewn iaith pan ti'n dysgu. A wedyn, nawr, dwi ddim yn siarad Saesneg gyda'r ffrindiau. Ges i profiad eitha debyg achos o'n i'n byw yn Pantycelyn blwyddyn gyntaf fi. O'n i'n neud cwrs mynediad ar yr un pryd. So o'n i'n dysgu a wedyn defnyddio. A wedyn, yn edrych nôl na, dwi'n gallu weld y gwahaniaeth a just, oh God, how do I say this? Sut oedd dda? How good it was? I don't know, like, how good Pantycelyn was. Pa mor dda. Pa mor dda oedd Pantycelyn. Is it? Yeah. Yeah. Pa mor dda oedd Pantycelyn. I Gymraeg fi. Ond, i fi, dysgais i sut i ddweud pethau tu fas o'r dosbarth o'r wers. Dwi'n cytuno'n llwyr. Fel, i fi oedd mynd i'r dafarn a siarad Cymraeg yn eitha. Dyw pawb ddim yn hoffi tafardau, wrth gwrs. Neu, ydych chi'n mynd i gaffi, neu... Ie. Sdim rhaid i ti yfyd alcohol. No. Ond, just gonna put out there, mae'n helpu hyder weithiau. Ydy, mae'n gallu, ie. Ie. Felly, diolch i'r cwps yn Aberystwyth. Ie. Dwi wedi gwella fy Nghymraeg. A'r llewdi. Llewdi hefyd, ie. Dwi yn cytuno gyda ti. So obviously ti'n gallu siarad Cymraeg, ti'n modest, ond ti'n gallu siarad Ffrangeg. Ti'n gallu siarad neu ti'n dysgu Llydaweg? Ie, wel, pan nes i Llydaw, o'n i'n gallu siarad Llydaweg yn well na Ffrangeg. Ie. Felly oedd yn dda, achos oedd rhaid i siaradwyr Llydaweg siarad yn Llydaweg gyda fi. Ie, mae'n dda. A'r, sa'n gwybod, falle bod nhw'n gyfartal erbyn hyn. Sa'n siŵr, o'n i wedi dysgu chydig o Llydaweg yn y brifysgol. Ac wedyn, cyn i fi fynd i Llydaw, es i Llydaw am bythefnos mewn cwrs haf mwyn gwella fy Llydaweg. Dysgus i Gwyddeleg yn y brifysgol hefyd, a dwi wedi dysgu chydig bach o Manaweg, sef Manx. Sorry, Manaweg oedd e? Ie. Mae hi'n debyg iawn i'r Gwyddeleg, yn agosach na'r Llydaweg a'r Gymraeg. Ie. Ni wedi siarad pa mor debyg Cymraeg a Llydaweg a, obviously, Cernaweg. A just i cael sort of enghraifft, achos i fod yn onest, dwi'n credu does dim lot o pobl sy'n dysgu Cymraeg yn really gwybod mae dwy iaith arall yn debyg iawn. Sy'n debyg iawn. So gyda fel y gair fel clywed, clywed? Ie, clywed yw Cymraeg. Clywes yn Cernaweg. Ie. A beth ydy y gair yn Llydaweg? Clefyd neu clewyd. Yeah, like, debyg iawn. Yeah. Obviously, pethau fel gwyn a te yn debyg cadair, cador, yeah? Yeah, cador. Ond pan o'n i'n gyda'n gilydd gyda'r Tristan a sa'n cofio'r enw o'r y dyn o'r... Jerem. Jerem, yeah. So, context am y grandwr? Listeners. Beth ydy listeners yn Gymraeg? Grandewyr, dwi'n credu. Grandewyr. So, grandewyr, dyma'r bach o context, ond aethon ni i goel Celtaidd. A o'n i'n siarad gyda pobl o Llydaw a un dyn o'r Cernaw sy'n gallu siarad yr iaith Cernaweg, Cornish. O'n i'n just cymharu y geiriau trwy'r y benwythnos, achos o'n i'n just absolutely fascinated i gwybod. A oedd just llawer o geiriau yn debyg iawn, geiriau basic, ond oedd yn ddiddorol iawn. Oedd yn braf. Oedd yn really cool. Rhyw fath o gyfnewid rhyng-Brythonaidd, os ti eisiau. Gyfnewid? Inter-Brythonic exchange. Oedd yn. I fi, man, eitha drist, dydyn ni ddim yn really dathlu hynny mwy,
y pobl sy'n gwybod y hanes neu yr iaith Celtaidd yn dodeb gyda nhw, ond just the average Welsh speaker, dydw ddim really meddwl. Falle maen nhw'n gwybod, ond falle, I could be completely wrong. Fy mhrofiad fi, achos dwi'n dod o gas newydd a dysgais i Cymraeg, fy cefndir? No, background? Cefndir, ie. Fy cefndir fi yn wahanol, a weithiau pan dwi'n meddwl am y mwyafrif o'r pobl o Gymru, dwi'n just meddwl am profiad fy hunan, I guess. So weithiau dwi'n anghywir, ond dwi'n meddwl does dim lot o pobl yn really rhoi llawer o meddylion, give a lot of thought to pa mor debyg maen nhw yn i ni. Dych chi ddim yn dysgu hynna yn yr ysgolion? Na. Dwi'n meddwl falle, oedd na rhyw fath o holiadur, oedd ffrind... Questionnaire, I think, dwi'n meddwl. Oh, yeah. Oedd ffrind fi wedi siarad am hynny, ac oedden nhw wedi gofyn i ddisgyblion mewn ysgol, mewn ysgolion ledled Cymru, i ba wlad Geltaidd ydych chi'n teimlo'n agosa. Ac bydde pobl o ardaloedd Saesneg eich iaith yn deud Iwerddon, a pobl o ardaloedd Cymraeg eich iaith yn deud Llydaw. Oh, right. Yeah. Mae'n ddiddorol. Dwi'n deall pam. Dwi wedi clywed yr un peth fel yn yr ysgolion diwan weithiau ti'n clywed, siaradwyr Llydaweg, maen nhw'n tueddu dysgu Cymraeg weithiau ac yn teimlo'n agos i Gymru. Ond os ti'n siarad gyda'r hen bobl, weithiau dyn nhw ddim hyd yn oed gwybod ble mae Cymru. Mae gen i ffrind sy'n byw yn Llydaw sy'n dod o Gymru. Cymro Cymraeg yw e, ac oedd hi'n siarad Llydaweg hefyd. Ac oedd hi'n siarad ar hen bobl yn Llydaweg. Ac oedd nhw'n dweud, ti'n siarad Llydaweg da am Sais? Ac no, dwi'n dod o Gymru. Wow. Ond, I guess, sdim rhaid iddyn nhw really meddwl, achos iddyn nhw, mae'n just y iaith o teulu nhw, just rhywbeth maen nhw siarad. It's not a political or cultural decision. It's just what they do. Na, dyn nhw ddim yn dysgu dim byd am Lydaw yn yr ysgol, felly, jystwch. Mae yn, diddorol iawn. Ti'n gallu... Mae'n diddorol, actually. Ti'n trydydd person dwi'n wedi cael cyfweliad gyda. A pob un wedi bod pobl sy'n gallu canu offeryn hefyd. So gwybod pam, ond just dyna sut mae wedi digwydd ers hynny. Ond until now, tan hynny. So, dwi wedi weld ti'n gallu chwarae... what do you call it? Chwiban. Chwiban. Beth ydy chwiban yn Saesneg? Whistle. Whistle. Wyt ti'n gallu chwarae unrhyw beth arall? Dwi'n gwybod llawer o chwibanau gyda ti. Oes. Bag. Gyfer pop sesiwn. Dwi'n gallu chwarae banjo hefyd, ond dwi'n dal i ddysgu. Dwi'n dysgu spel erbyn hyn, ond y chwiban yw fy mhrif offeryn. Nes ti ddechrau ddysgu y chwiban yr un pryd ddechrau ti dysgu Cymraeg, neu... Naddo. Cyn hynny? Fies i'n 16, felly 10 mlynedd nôl. 10 mlynedd nôl. Oh, cool, iawn. But ni just ofyn couple of cwestiynau syml i ti, really. Beth yw dy hoff ffilm di? Dwi ddim yn dda gyda cwestiynau fyna. Ond cwestiwn da, Dwi'n meddwl falle un ohonyn nhw yw Princess Mononoke gan Studio Ghibli. Yes.
Yes. So, Princess Mononoke mewn top 3 fi hefyd. Ffilm arbennig. Dwi'n really caru. A Studio Ghibli ffilm cyntaf welais i hefyd. Dwi'n credu y tro cyntaf i fi weld Princess Mononoke, dyma fi'n syrthio mewn cariad gyda ffilmau Ghibli, arbennig. Cant o cant. O'n i'n sioct achos dwi'n credu o'n i'n rhywbeth fel 16 oed neu rhywbeth. Y tro cyntaf welais i anime sy'n ar gyfer oedolion, really. A o'n i'n eithaf fel synnu, sioct. I gwylio rhywbeth fel yna. A almost hiraethol, dwi'n meddwl. Hiraethol, just llawer o emotion a teimlad a ffilm da iawn. Gwelies i'r ffilm yn ddiweddar gyda fy chwaer just cyn y clwy mawr neu'r lockdown. Oh, cool. Ond oedden ni heb weld y ffilm ers spel. Dal yn wych yn fy marn i. Cant o cant. Dwi'n gytuno gyda ti. So, iawn. Rhywbeth eitha tŵp. Ond, tasa ti ennill y lottery, beth fydda ti'n neud? Falle teithio, chydig bach? Ble fydda ti'n teithio? Falle mynd i Mongolia neu rhywbeth o'na. Wyt ti'n gallu, beth yw y gair? Gyrru y ceffyl? Na, ddim o gwbl. Sut wyt ti'n, beth yw y gair am, radio? Dwi wedi clywed radio. Mae ddiddordeb gyda fi mewn Mongolia hefyd, achos diwylliant wahanol, mae mwyafrif o'r pobl yn nomadic neu semi-nomadic. Mae'n just wahanol iawn i... Dwi'n hoffi cerddoriaeth traddodiadol o Mongolia. Ambell gro dwi'n... gyda'r... Like the throat singing. A'r y peth sy'n edrych fel cello, neu fidil mawr. Morin chwr, dwi'n meddwl. Cool. Hyfryd. Hoffwn ni weld hwnna'n fyw, sa'n gwybod. Ymateb dda. Reit, iawn. Cwestiwn dda. Dros dy'r daith gyda'r yr iaith Gymraeg, neu yr iaith wahanol, oes foment neu straeon chwyddig yw gair dwi wedi... Ydy chwyddig yw embarrass? Chwythig, Chwythig. Oes foment neu straeon ti'n gallu rhannu gyda ni? Sdim rhaid y ti. Tra ni'n gweithio mewn Wetherspoons yn Aberystwyth, oedd 'na lawer o bobl leol yn dod i mewn, ac os ti'n clywed fi'n siarad Saesneg, dwi ti ddim yn mynd i feddwl bod fi'n siarad Cymraeg, felly oedd 'na 2 ddyn wrth y bar yn archebu peint ac siaradwyr Cymraeg oedden nhw. Wel, o'n i'n trio tynnu peint o carling iddyn nhw, ond mae carling yn bwyn uffar yn o beth. Ac felly oedd y peth yn just llifo allan o'r tap, ac dyma nhw'n siarad â'i gilydd yn dweud, pwy yw'r boi ma? Dwi ddim yn gwybod beth mae fe'n neud ar pethau yna. Yn Gymraeg, achos oedd nhw wedi archebu yn Saesneg. Boi ma, ac wedyn, dyma fi'n ateb yn Gymraeg. Nes i smalio, nes i ddim clywed hynny, a wedyn, dwedes i, 6 ffint os gwelwch yn dda, a wedyn, ewch. Wow. Be dwedon nhw, neu nes ti weld fel, sioc ar ei wyneb? Oedd hwnna'n eitha doniol. Oedden nhw mewn sioc, oedd fel,
Fe wedi deall. Digwydd. Ie. Weithiau gyda fi, os maen nhw'n weld fi, dydyn nhw ddim yn meddwl dwi'n dod o Gymru o gwbl. Dwi wedi cael pobl siarad gyda fi mewn Sbaeneg yng Nghaerdydd. O, no? Ffrangeg yn Gorllewin Cymru. Mae'n ddiddorol. Cwestiwn eitha anodd, a sdim rhaid y ti ateb go iawn, ond mae peiriant amser gyda ti. A ti'n gallu mynd nôl i'r hanes unrhyw pryd ti moyn a ymweld 3 lefydd neu periods. Wyt ti'n gwybod ble fydde ti'n eisiau fynd? Falle mynd just cyn i'r Rifeiniaid ddod i Brydain. Chlywed yr iaith. Just mwyn gorffen dadleuon yn astudiaethau Celtaidd. Full circle. Mater o ddiddordeb i fi. Ac wedyn, yn syth ar ôl i'r Rifeiniaid adael Prydain, falle. Chos, dwn i ddim yn gwybod llawer, ti'n meddwl? A hefyd, just gweld fel llefydd naturiol fel coedwigoedd. Pethau fan'na yn cyn i bobl godi dinasoedd a pethau fan'na, falle. So, how do I say this? Two of mine. How can I say this? Dau o fi, or? Dau o'r opsiynau fi? 2 of my options? Dau o fy opsiynau, Dau o fy opsiynau fi yw literally yr un peth dwedais ti. Okay. Dwi moyn mynd nôl i weld, Prydain Celtaidd cyn y Rhufein, i weld y wlad, y diwylliant, y cymdeithasu, a wedyn i fi cyn yr Edward the First. So ar ôl 1066. So mae Normans yn Nghymru, ond just i weld y castell. Ond amser eitha debyg i ti. Chos mae'n rhan o Gymru. Ni'n gwybod tipyn bach o, os ni'n darllen Brit y Tywysogion y stuff, ond does dim llawer o'r llyfrau gyda ni y stuff i really ddeall y holl sefyllfa neu llun. Bydde mynd nôl a gweld gymdeithas, mynd i lefydd fel Caerfaddon, sef Bath, a gweld fel ble oedd pobl yn mynd i weddio i'r hen ddiwiau a pethau fel yna. Sorry, weddio i'r hen ddiwiau? To pray to the old gods. Iawn, Diwiau Brythonau. Diwiau, A i weld Ynys Môn, achos, oedd Ynys Môn fel coleg diwyddion neu rhywbeth, bydda'n cool. Wel, Felix, diolch yn fawr iawn am y sgwrsio heddi. Dwi wedi cael chat dda gyda ti, a i siarad gyda rhywun sy'n wedi dysgu dim ond un iaith, ond mwy nag un, yn ysbrydoliaeth? Ysbrydoli? Ysbrydoliaeth. Ysbrydoli yw'r ferf to inspire, neu ysbrydoliaeth yw'r... Iawn, so ysbrydoliaeth. Mae'n ysbrydoliaeth iawn i siarad gyda person sy'n wedi wneud hynny. So diolch yn fawr, diolch am dy amser. Ti hefyd, mae wastad yn bleser. Mae'n dda siarad am y daith o ddysgu iaith neu ieithoedd. Fel iaith fel y Gymraeg sy'n wedi bod yn rhan o fy mywyd ers y 6 mlynedd erbyn hyn. Ac dwi wrth fy modd yn trafod pethau am yr iaith a'r daith gyda pobl eraill a'i teithio nhw. Diolch i ti. Diolch yn fawr, mate. Cool. Alright, well, hwyl fawr te. Hwyl i ti. Ta-ra. Diolch yn fawr iawn am gwrando. Paid mynd unrhyw le,
achos mae Felix wedi recordio tune ar ei chwiban e. Felly dyna'r Joe Coolies, a mae'n dod o Iwerddon. Cofia, ti'n gallu ddilyn ni ar Instagram, Twitter a Facebook. A os ti'n mwyn bod ar y podlediad, gad i mi gwybod. Gobeithio chi'n cadw'n saff a hwyl fawr.